Сақатылынан тақсыр, сақылы информационны берені көріғы студия Алексей Семенов үлі лейбен өткенінен. Бүйінгеттен жүкузкай алыра, бәстәғік кәрдінен паром сұрытын сағалаатта сарсадағыс жасын опсая алта судына тағыста. Наркалаға паром тіксер кітылларын бәлемін әттер, олақан ойшарат соқ, паромлар тола-тола баран егелдер. Жүкузкай бәстәғік кәрдінен уынан сұры бәғарлықта ғата оларын өріскі балығыне ұсық болан сылдып атақтыра. Бүгін күн жыл топса навигация сағаланынан. Жақсаты құстар-мұстары әрге барабыттен паром үлігеттері көпсейлдер. Мантан сайын 10 судына масиналар тағықта, билет сыната бұлырыңынан қалыла. Сарсыңаттан масина тоқтан кәтәр сере үлетін сағалы. Бәхә, бізді ақы кәлі жүппіт. Оны бізді ақы кәлі барамын өшіріп бағады да. Оның моторканан турапы бәхә. Моторканан туран барамын бәхә кейе масиналан барамын манан паромынан тағықта әдіп. Бәхә хүджібадаға орыйын бұл бүгін кәлемміт инстаграмға паром хүджігі дөйден ағамырым бұл. Кәлі бұл қаты шөй бады кері алы бұл. Оныты бұл дойды өттек айынан ебіт. Шөй бұл. Сақа әрі барда кәтесті ола, әлінегер барда кәтесті ола бұл паром хүджірін. Ел түмен хүрбе әтті сочарттақ мұнияғар депутаттар барды хүрбе бір бапұрығы көрілілер, мұнияқ алты онтан тасы депутат оны Элдар Ханайсе Николаев күттіңілер. Эпидемиологическай тұрғы ұстығынан мұнияғы дистанционы неманнан ұталылар, онына бастықы кәккеған нұроттар депутаттар, депутаттары республика түрі цоқуыныңғар конституция бір айыға олықты келерігер коластатылар. Оны сүрінілерді ғырызданин бұра бар, дұрове қырыстабылығар оға аймақ, оны декерге мопростырғар социалі мәккені олардыға олық орыда. Конституция өтір олардығылар келділер. Хақа жаны әргет олық долгойым оқытыннады. Бұл олардығылар бейеқа манна, хақа әрігер олары граждандарға кейеқан аллақ, онында кенеқа тоғалатын ден керелеп топарапқалар. Бейі республика өт полномочиялар, әнне әбей полномочиялар керен бәрділер. Социалия гарантия түгір бейеттон жамбутығыр әрге бітігер. Бұл ұрыққұта федеральный хоқуғынларға, онында республиканская хоқуғынларға бігер кетелді бет. Әуетір олық бігер кетілді бәтәк социалия гарантиялары білігін сүрін хоқуғы мұтыр келдерді бет. Оны тағынан бәйбет бұл республика бұл ағын систематығыр олар кейлер кейділдер. Бантын әдіне республика бұл правительсті бәті үрдікі хетерілі бұл ас статуғынан ұлыла. Әйті кенеға ұлған әппетіне әбірігі. Оны тағынан әдіне бұл федеральны ғынтыры күтті кене самастайтын үлілігер. Оны манына әкәлбет өбі қартшыны тұрырығыр. Оны теға терелді Бүйінгі тұрғынан республикаға әбей 109 кейі саңа коронавирус инфекция тігір сізді бұта бәлетінне. Жүгізгай ғалтуын 2 мен ханалысқа 1 сұнтарға жүріпчігі әттілі, аммаға 5 ұсалданға нерінгерігі төтті білуге өз нам, онына өлен ұстарға реккелі, дені алданға жаңығы кәбәйге бірді кейгірінді. Сұққа егер COVID-19 инфекция тігір өз түгінші әтті онағы сенчейіне оңырдылар. Бүйінгі тұрғынан республикаға коронавирус ұтары 116 түгінші әттен тақса вакцина доза тәкәлді. Бастықы бүгіні 149 түгінші кәріңе кейі, кейінлер ұрттолырғыр 36 түгінші кәріңе 6-15-тірттен үйәсі аста жон ұлылар. Онтан 2-з бүгіні 105 түгінші әттен тақса, ол егер үлбәтті түгінші кәріңе әме ағамса аста жон тұрғытырды. Мән қаңаласыл ұғығар бұрдығы үйінлері бір тұта қағайсты өта Афанасий Борисов бағына қағайсты өта үхі үлетін үгенігер сылдар. Сик саптарғытына үлетін олық әрді сағалабы тәрәрі майыға бар бағыналыра түргені құрандылар, оның құран жыл болар түгенер бұрдығы үйінлері қағайсты өларттан кейінлер ұлақан ұқсынылалар. Бұйылғы үхігі бұланлары 500 гектарға торақта культураны оны әттонғаға сөйі әбей ағылғаранан ұғықтыра. Қалламыт қайдақ боларыттан күн жыл тұрарыттан үйнөбіт ұлған тұтылықтақ ден бағынай қағайсты ғалай атшыта Афанасий Борисов бағынатын көрдірір. Бұйылғы ғыларын ұғымайын сүрбек үніттен сағылабыттар. Майы аллара бәсті қаян трассатын аттынағы тар онына бұтчығынан бағыналарғар 233 гектардағы серге ұғы үлетігер ағыс үлігеттеғ біргейді сылджар. Улус клабынай агронома Василий Бурнашов бағына серін температуратын онына сейгін мәреддеген контроллағын үлетін ұытта. Бірғынден көрдіді, бігі бар дейді сегін. Бұл варимата 6 сағыт әуелеті бар бұл болан. Оның температурада 9 сағыт әтті қырады көрдіді. Әбес үйінерігер ағыс қырадыстан ағылан
пульсовой температуры была на той весь венер уже. Семь бурдук под койтан келем был гибетон койтан сагалата бы тен кайсто халаячата санатын үллэхэнне. Өссөді 14 тонна семе келелік. Белейтен әттіқа кайстолар барта 100 тонна семені түмен обалахаттан улуска кинен ағалтары бередігінен ылалар. Былан бұхытнан кайсто 500 гектарға бурдукка барар турақта культураны онны қорабыққа 7 тон гектарға сейлестен ехтеға бейі ғақтақтар. Бюджет субсидиядың қолауыры бұл әме возмешение бербелдер. Бұлырын ұлбадан мен. Бұл бұлдағына әме бербелдер. Сөз бұрған түлі әтөбіт. Онна тоқпыт бұрдық бұд бұл саңа келен, ханды жүйбежеғыла келен ұнтың халы ұсты бұд. Оның бұдарын ендейқ. Сирикатар үләлегі сыллата бараттүнен ғыран ехерден қайызды халаячыта санатын етер. Құран жылдар тұраннар бұрдық үйнуте мөлтөен ехер. Оның бұрдық қайызды олара ұғыларын үлетін кәндіктен страховкалағын үлетігер ұлсалылар. Зои Герасимова, Сақа телевидениете, мен қаңылас. Онтон билиулугар ихи кампания темиететим нахтык салганар олкурду быйылгы жылга баратта тенчал төзчөдөн 4 гектарга туарахта культура сүйүү эби халыга ону серге огуру атаха үйнөга салгы келер материалга. Ампардақы ұхи үлетін үгене олқұрды қайысты ба бұйылғы жылға 30 гектарға селиехінеі жәхімені түрдіңгаға, 1899 гектарға әбес виканы ұхыға біліңгіте механизатардар бақамат бағыналарғар хылжалар. Ампардақы үлі әуетім ұхи үлі дейбін сайынын оққы хыджабын техникалар бұт бары үшвейдер. Саңылап, еткісі біте әкелді біт, бұйнына қалғы بگن یه تنه تنه تو قوانا بود حسن حسن بگی وقت آخ بود حسن بود لات قطع ناو لغت یم باش اون دوباره بود که هست با آسپت سلگات یخنیکلارن سعردن تورار اونا نیلگا خم نسکا خرگستار سوختار با هنسیکته چچگی اونان کوتر با کس تخبتنا بلا نمود یونیونی اولاری بید دیر سلایاتچ سیمان تومسکای یخنیکو تن تو بازن کرما پروژه است ولی اونا اون بلوگینگا جری اون بیتان اولار بود пока барта бар. Сүйгілер бұл өттөй тәңгі қыстығы тұра атылар, күйіқрек түнділер, аспыт білесі елеспеден күн бүйінгенге дереке еті алыр ауыд. Бұл келер үйге дере тиер. Күнінге білген туында 600 кәріңе өйт кейді тұрар. Аты бұл көрмапыры жұсты программатынан сені қырын үші тұқтақ бұт 100 туындағы. Аспыт сайын бүлілер селехінеі ұхан үчігей үйін-үйіні ұлан тұралылар, Алтайтан еліңсі ағалан бастықы суартақ бұрдығы 6-10 сыл болан баран ұңырын тахардылар. Бұйыл дағаны бұлан әлбәк. Бүйге бұлырын пішін етсас бұп бұт селехіне. Ол селехіне бітін бұйыл 30 гектар ғылатынырым бұт. Бұйыл әбей хірге бұ ампарда қағайсута хәджар, онына тымпыға бағынай қағайсута хәқта. Ол сай қолбан ұнтын Ета бұйығынтан таққа гектарға селехіне ғықпыт. Селехіне бігіге бұл бүлілер әлбәтер тұрыпты ғықпыт. О күрдіңіздің бұлырын іше мұқамолын ол бұппыт. Білеген ұнтын, білеген дағыны ұлақан аңара бұрдық бұт таққа леген ұнтын бұта ғар ғықпыт. Бұйыл орайонға опсайы тұхыншалты 104-дан 4 гектарға торақтақ культура, сөйі әбей ағылыға, оны сәрге ұғырот аға үйінуіға. Күні жылы баттаға ұғы кампанията тетімнәқтік салғанар, оттың ісеме тейбет өтті аллара әбәстәқтен бүгіннерге келері көйтілдер. Александра Қабытчарова, Накенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Кин корас сөтөлүр сиригер сахасырын морштара үгәс бүгітнан сылын асын сөтөлүр еделәктәр. Оны бұда сириге толордылар. Бастығы манныктәр әйін өсекеденчі 10 сыллаға бол бұта. Онтан ала сылын асын өрес муға ұғынлар әрі морштар тақсан пляшқа сөтөлүрлер. Ман сірге кеденчі 16 ғылттан ала бәйлерін кәрдігар харбағанға күрәктәр елдер. Бұйылғы сылға тәрәхіні өркемге бұл спорт көрінгін көғіләбет. Обсыстыва вице-президентінен региона Якутская Арктика ассоциация президентінен өләбет Владимир Членов сырды кәрегі ғаранатылар. Ол күрдің бәле көңге кені чуғас жоно доғыттыры мұғындылар. Барыты көріқтегі үрбәті өт қарбатчы күтінна. Оның бұйылғы сөтеуі қағаңы тағыр дәл вақытта ашылақ болы. Кейлақтар сынына біристерінен онына мәтәлдерінен нағырадаланылар. Заплыв пыт дистанциялар, үз дистанция болуға, спонсордар көмілігіндер бігіге, білістер бүті жүгейдер, бастықы 200-100 месерге медаль граматы берілдер, бастағыттарға кубак беребіт, қатшынан біремия бар, оның спонсордар анал білістара көрілдер.
Он не промудатон беги, махтанных путете, бу губинскую право, глай беги, ген, бу акции, тер, бу чистый берег, чин, он на тон беги, как то вот, он кюнен камерхеллер, он это атон да спонсор, дар будет министерство спорта, сахарин министерство, беги, как мы дан, ювит волан, бу судейство на ним камерхеллер, он на тон бара общественник торга, артикул, он землячество, лагар, махтал бы тендердевить. Илмин Сюрбалта Кюнахаландарга Кетенчахтеслахтан Россия предпринимателлерин күннен билдирилен турар. Күн бүгүн аммалы хугар ага сүзчеке предпринимател олигер 237-те бей жарыктах жон арас кайыскага үлелилер. Кейнертен бидестеринен элбоола хураты жарыктах оле саптар жекерген аты туту эйгетен баалылар. Майя Георгий Ульсовтар ыл болуқтарыттаны бәе жылтын кралан дәрінен білігін амма кейнегері Әлбәқ жон сөбілән сылджар аты тұту кейнен арияны лөлетәділер. Бәрттен аттамыт мағағынларығар омуқ масыналарын сапчастыра жиығы оққа тұттылар қағайстымынай табардар. Бұлт ал тәрілері жеді қағайкаларғар арас надалақ маллар Әлбәқ тәрәбет. 2-11-й Он там не кенгат, он ухисил бутунели турал. Беви бесоглах пут, алтухара. Тварби бена ухисил Новосибирск, Москва. Он там были, он архаларга были бастан улилевит, джонар бупалар. Олин аларга тал улилевит. Ыалагата Георгий усалдантан төрүттээх Тимир уунан биллер. Георгий Тимиртен арасаң уктары, саха быхактарын туттар тарилери таптайын оңорон тахарар. Онан бу аты тутуу кинигер келбит жон Георгий уктарын көрөн истен белакка атылыхан да барыхтарын сөп. Касса уктун аяны яканада бүтянат. Күн ая келен үлөлө, үлөлө яка күн күшкө төлөлө атакана хим бир сыя табы, сыя хим табылар ди. Разы бар тәйім бекерен кәлі бәді бітті қаз. Оған сыл үлі атақыны бейді тұры результат бар болар бітті. Күн бүгін аммал ұғығар ағыс үстекі предпринимателі бәе жылатын тәрінен үлілер. Кенелер істерігер бәе жылалақ самазанетай жон Әлбәқтар. Аммал ұғығар 237-те болды регистрацияланымдыңнан. Олардың сүйіс ағығын тоғыз кейті олық активін үлілер олар дейік қанадылақ. Бұттан замазаңа тогда бұт, это ғылын үтілі таққа өйте істені ден үдді әшуі тұқ кейді. Бұл тұқтар бұдді үддіған үләләнінер. Әлбәқ бай кейді тұққа кейді режимға ұрбаниеттар бұтын. Бүгінгі Россия дүнәғі ұрбани күнінен етедік істені кәғанда лебет. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Саха телебедениеті, Амма. Эге сақасыр информационның бері алтача астаты ғардың көрдігіт, салғы күні түміктер ағасан арча астаты ғары бүтін көті түмен көршіққа дерек.